Ok, aquí en Pius Gamer les enseñaré cómo hacer una fogata. Como ven aquí, les enseñaré a hacer esta fogata sin mods, sin nada amigos. Entonces aquí necesitaremos pala, un bote y una antorcha. Ok, como ven aquí esto, chin, capuchín, chin. Colocaremos una antorcha aquí en todo el medio. Tienen que darle justo en la antorcha. Ok. Y tienen que hacer vueltas. Justo en la antorcha. Vueltas. Ok, ya destruyó todo. Me ha quedado mal. Ok. Ok. Y aquí haciendo esto. Como ven, se le quita si lo hacen mal. Abandonar barco y la he cagado. Pues bueno, aquí es el proceso. Este proceso. Quitando todo barco y otra vez el proceso.